Ech begréissen iech häerzlech zeréck hei beim Dungeons Dragons Korthos Island Detektiv Club. Nee, natierlech Spaass. Mee gutt, ech hat elo scho puer Saache gemaach. Bon, ech hunn déi elo net ausführlech an de Part gemaach, dat waren einfach nëmmen Widderhuelung vun den 3 Quests déi een hei huet. An eng véiert hunn ech nach ze maachen. Bah, déi Widderhuelung hunn ech gemaach, an zwar well ech se nach eng Kéier op schwéier gemaach hunn. Bon, dat hänkt natierlech dovun of, et sollt een déi mathuelen, well et gi méi Erfahrungspunkten dofir an déi huelen ech da gär mat. Bon, well déi hei elo net sonnerlech spannend waren, hunn ech déi elo mol net an e Part gepaakt, well duerno gëtt et da vläicht awer e bëssen ze vill. Mä bon, dir hutt se jo och schonn eng Kéier gesinn an dir wësst jo wéi se waren. Vun dohier Weisen ech awer elo mol déi véiert nach eng Kéier. Déi kann ech iech roueg weisen, well déi ass e bësse méi usprochsvoll, déi war e bësse méi laang an etc pp. Mä bon, fänke mer emol un. Dat eenzegt wat ech elo nach, genau dat muss ech iech nach weisen, äert der mengt ech géif iech uschäissen, mä Enhancements, dat eenzegt wat ech gemaach hunn, hunn en Enhancement Punkt bäikrut an ech hu mer einfach hei plus 5 op maximum Liewe ginn. Sou, dat ass dat eenzegt wat ech elo geännert hunn vum Charakter hier. Sou, kucke mer emol wat mer nach hei am Inventar hunn. Jo, hei sinn nach Saach Géigestänn vu Quests, vun den Hard Quests déi mer haten. Bon, do hu mer net sonnerlech weider besser Saache fonnt an dofir huele mer elo mol déi heien un. Ah, repeat, genau. So, an hei gi mer dann op Hard an dat gëtt dann eng bësse méi äh, Challenge fir eis. Buff mer eis. Your waiting bears fruit. This must be the collaborator stepping in from the dark. Oh, Mr. Jacoby Drexelhand. Oh, bon Dieu. Och um hei, ja. Tipptopp. A fort ass en. De Stéck. Oh, okay. Man, kein gréisser Challenge. D'Géigner e bësse méi Liewen, maachen e bësse méi Schued, mee mir si Gott sei Dank gutt mat Liewe versuergt an hunn eng gutt Armor Class am Moment, 26, Deflection Bonus plus 2, wa mer wa mer blocken nach eng Kéier plus 2, dat ass scho ganz ok fir den Ufank. Ma gees de fort, ah dech wech. A mir kéinte souguer dat do Schwert huelen, dat ass e bësse besser géint déi Sahuagin-Idioten. Hu mer nach e Humanoid Bane drop, nämlech. Sou, an da waarde mer einfach mol op déi zweet Well, déi erakënnt. Wann se da kommen. Ah, do sinn se jo. Tipptopp. Scho bal eppes soen. Bah, am Moment hu mer e bësse vollt Haus hei. You have weathered the Sahuagin storm. So. Now after that traitorous Jacoby Drexelhand. He must have fled into the cellar. Genau. Dofir gi mer och elo mol dee kucken. Drexelhand isn't here. Mir kënnen eng Kéier hei sichen. Op schwéier fänkt et un. Ah, mir fannen se awer nach. Okay, tipptopp. Gutt, dat hänkt vläicht dorun, dass dat hei eng Ufanksquest ass. Mä Wann een d'Stufen erhéicht vun der Schwieregkeet, da fënnt een d'Saachen och schlechter an dowéinst ass dat net ëmmer garantéiert, dass een effektiv fënnt. An zemools well mir et net erhéijen als Kleriker, ass dat bëssen onsënneg, wa mer da ufänken duerno an den anere Quests no Geheimdieren ze sichen, well da spiere mer se meng ech emol net méi. Sou kréie mer nach ëmmer eng Meldung, dass iergendeppes do ass, mä déi wäerte mer dunn och net méi kréien. Ma da leeft se einfach duerch mech. Gëtt jo net sou geckeg. Mal dann. Hossa, Hossa. Okay. Tipptopp. Charge! Krut mer kleng Killbonus. Ja. Top. Eng Këscht kréie mer och. An ech behaapte lo mol ganz staark, dass mer dohanne eng Këscht vergiess hunn. Ähm. Na, ech befierchten et ganz, jo. Bah, dat deet mer leed. Muss mer nach eng Kéier zeréck. Oder mer hunn se awer matgeholl. Tiptop. Gutt, schéin, dass ech net méi mierken, ob ech Saache mathuelen. Bah, spéider wäert mer dat sécher net méi geschéien, mee am Moment sinn d'Saachen nach net esou gutt. Dann fält dat net méi esou op, dass am Fong nëmme fir Geld ze maachen. Sou, gi mer hei weider. Pull the lever. An hei misst jo. Sou, wéi mer dat maachen. Gi mer fir d'éischt déi hei emol ëmnieten. Normalerweis kréie mer dann nach e Killbonus souguer, wa mer déi fir d'éischt. Richteg, gutt. Krute mer en, Dir huet et héieren. Sou, an hei kënnt och nach ëmmer ee raus. Dat ass och gewosst. Sou, tipptopp. An domat hätte mer nach eng Kéier e klenge Punkt hei an eiser XP-Leescht krut. Déi kënne mer duerno fir en Enhancement ausginn. Oh, a mer hunn eng Soundproof Scale méi of Death Block krut, wat scho guer net sou schlecht ass. Bon. Natierlech net esou vill Armor Class, mee eng Sonic Absorbation an Death Block. Negativ Energy, Masterful Craftsmanship. Dat ass emol guer net esou schlecht, muss ech soen. Gutt. Bah, déi huele mer mat. An, ah jo genau, wat ech iech weise wollt, war am Fong Deen, déi Level, déi Quest-Iwwersiicht, déi hat ech lech elo net fonnt, déi ass op engem Shortcut, deen ech net erëmfonnt hunn. An do hu mer effektiv alles sto vun Donnéeën, wou mer wat kruten, Base XP, wat Base XP sinn, Optionaler, déi mer gemaach hunn, an halt eis Bonussen, déi mer kréien, plus 15 Prozent, well mer 24 Monster gekillt hunn. Ähm, jo, an Secret Door discovered, ok gutt, do krut mer lo keen an esou weider etc. Mee do steet dann alles dran an deem Questlog. Ass relativ hëllefräich duerno, wann een d'Iwwersicht wëll behalen. An ech gi mol hei op Finish, Moment, sou, voilà. An dann huele mer mol eis nei Scale Mail, huele mer déi mol mat, déi kann ni schueden, mat Deathblock. An mir ginn natierlech eis Belounung sichen. Ähm, am Moment kritt ee souwisou nëmmen déi selwecht Belounung. Den Discarded Ring ass awer relativ gutt, souwäit ech weess. Plus 10 Enhanced Bonus to Spell gained. Okay. Ah, deen huele mer och mol mat. Gëtt eis méi Mana dee Moment fir méi Zauberspréch ze wierken. An dee rüste mer direkt aus. Zack. Gutt. Hei ass Scale Mail, meng ech. Tiptop. Déi do man mol un. Bon, das, dat do ass zwar eng, wéi eng ass dat elo? Äh, eng Medium Armor. Jo, ass jo nicht schlecht, oder? Plus 7, jo hei ass plus 8. Bon, dat ass net besonnesch méi schlëmm. Mhm, mhm, mhm. Soss hu mer hei am Fong relativ Schrott, oder? Large Shield, ne, mir halen dat grousst Schëld. Mä dat ass dat Gutt um Cleric am Fong, dass en och schwéier Rüstung kann droen ouni e Malus kréie fir d'Spellen ze wierken. Dat ass relativ praktesch. Segems et al sell repair et al an repaired. Sou, tiptop. Mir maachen allerdéngs déi do heiten maachen ech emol, bah wou soll ech déi man, heihinner lo mol fir d'éischt. Dat sinn eis Waffen déi mer benotzen. Déi gi gutt duer elo mol fir den Ufank. Oh, gesi mer flott aus. Tiptop. An da gi mer weider. Sou, da wiere mer souwäit hei am Duerf fäerdeg. An wéi Dir Iech warscheinlech erënnert, ware mer d'lescht Kéier an der Wildlands Area an do musse mer effektiv och nach eng Kéier hin. An ech ginn den, den, jo, den Enhancement-Punkt ginn ech duerno aus. Bah, dee brauch ech elo nach net auszeginn. Ech mengen, mir brauchen. Obwuel, dee kënne mer hei nach eng Kopp Liewe ginn. Voilà. Sou, accept. Tiptop. Dann hu mer e bësse méi Liewen. Passt. An da gi mer weider hei an d'Wilderness erëm. Well do waarden nach e puer Quests op eis. Do hate mer bis elo nëmmen eng gemaach. An ech muss grad emol kucken, wou dat scho méi war. Haha, richteg, do war et. Sou, hei gesi mer nämlech d'Quest, Level, huet mer emol Level 1, Necromancer's Doom. Do gesi mer mer also déi Haiser déi wou mer Favor kréien. Dat doen ass eise Favor deen hei steet. Well mer 4 Favor a wat mer d'Quest méi schwéier maachen, wat mer méi Favor kréien. Hard gëtt elo 8 Punkten, dat heescht normal gëtt 4 Punkten da wahrscheinlech. Sou an jo domat kënne mer duerno bei den Haiser verschidden Optioune fräischalten. Bah dat kënnt duerno awer alles réischt. Am Moment ass dat emol nach net esou wichteg. Hei hate mer déi lescht Quest gemaach. Do musse mer nach eis Belounung siche goen. Do kréie mer e schéinen Hutt fir eisen Zwerg. Just kucke mer elo grad wéi een. Engraved Will Save, Intimidate Haggle, Concentration Diplomacy. Dann hu mer deen doten. Passt. Déi kënne mer och undoen, dass een gesäit. Et gesäit just e bësse komesch aus. Ech loossen elo mol einfach un. Sou. An jo, dat do war eis lescht Quest, wéi gesot. Dofir lafe mer hei emol ganz fröhlech weider riitaus. An dass mer e bëssen eppes vun der Wilderness Area gesinn. Bon. Wéi gesot, hei kann een en Slayer-Bonus kréien. Bäi 10 kréie mer XP. An da steigert sech dat, da ginn et der iergendwann 25, 50, 100 etc. Bis halt, dass all Wilderness ass do anescht dran. Wat méi Slayer-Bonus do ass, also wat ee méi Slayer mécht, wat ee méi XP kritt natierlech. Mä bon, dat dauert och dann eben och eng gewëssen Zäit. Oh, wat ass denn hei lass? Stéieren ech iech? Hallo? Sou, hu mer grad XP krut, well mer 10 Stéck hei eliminéiert hunn. Lo ass et eng Kéier kuerz hänke bliwwen. Sou. Also mol hei bësse méi séier. An da si wierklech déi 0815 Standardgéigner. Raten, Spannen, bah ech verbannen elo net, mä wierklech absolut Standardsaachen déi hei ronderëm lafen fir de Moment. Och ass fuerchtbar, lo treffen ech dee mol net. Ah kuckt een um Aussichtsposten e bëssen, deen iwwerrasche mer elo mol. Sou. An d'Explorer, genau, déi wollt mer och nach eng Kéier duerchgoen. Schwamme mer hei eng Kéier. Sou. The Sahuagin have turned this tree into a site for sacrifices to Sou, domat hätte mer och déi 25 voll a mir hunn Explorer fonnt. An da ginn et nach, jo, random, ginn et hei nach Rares, dat si sou kleng Bosser, déi an der Wilderness Area ronderëm lungern. An ech kënne mer eis am knéidéiwe Waasser net gutt beweegen, dowéinst muss ech hei e bëssen wéi e Gummibärchen e bësse ronderëm sprangen. Sou, gutt. An deen Boss ass och tatsächlech do, wat ganz gelegen ass, well fir dee kritt een och XP an ëmmer eng Këscht. Woubäi hei de Loot nach relativ bescheiden ass, wéi ee gesäit. Déi ass net wierklech gutt. Mee gutt, dat gëtt verkat an ass gutt. Sou. Kucke mer mol nach wéi eng Quest mer fannen. Dat ass jo gutt. Alles voller Disciples, Kultisten an deenen amphibeschen Sahuagin-Véi. Das äh, ja so bëssen hei wéi wéi eng Plag. Bëssen äh, wéi wann ee giff hei mol knallhart alles ausrotten. Hei ass mol keen Explorer. Gutt. Ähm, da gi mer weider. Hallo. Ah, das ist ja gut. So, an hei mierke mer iergendwéi schonn, dass hei iergendwéi d'Wieder e bësse schonn ëmschléit. Bon, éier mer elo do rop ginn, ech weess, dass do uewen eng Quest ass. An dat misst souguer déi, wéi eng misst dat sinn? Mol kucken. Souwäit ech weess, ass dat nämlech, kucke mer, Necromancer's Doom misst dat souguer sinn. Ginn ech fir d'éischt mol hei erof kucken. Sou. A well hei ginn et sou lusteg Véi nach, wéi Ice Spiders. An dofir hale mer nach ëmmer dat Feierlaangschwert, well och wann dat nëmmen plus een Feierschued mécht, mécht awer den duebele Schued dee Moment, also zwee méi fir déi Véi. An souwäit ech weess ass hei och nach iergendwou kéint e Rare sinn, an zwar eng Ice Spider, déi mer, déi awer elo net do ass. Ok. Bon, dat ass net weider schlëmm. Et hu mer vun Explorer 4 vun 12, gutt, mä déi fanne mer och nach duerno, dat ass kee Problem. Hei ass eis Map. A soubal mer all Explorer fonnt hunn, ass eis Map och ganz op. Dann hu mer eng besser Iwwersiicht. So. Ech setze mech nach eng Kéier hei bei Schrein. Well wa mer dat net maachen, da gëtt näischt regeneréiert vun eise Saachen, vun eisen Chargen, déi mer hei op de Boots hunn zum Beispill. An falls mer dann an d'Quest ginn, A wier dat scho schéi wa mer déi Saachen alleguer erëm hätten. Sou. Ah, ja, ja. Dat ass jo gutt. Sou, domat wiere mer hei bei der Quest ukomm. An ech, bah, déi hei Quest géif ech zwar schonn nach gär mathuelen. An et ass och en Explorer souguer. Oh. An dofir, bah, ech wäert d'Folg wahrscheinlech e bësse méi wa méi laang maachen, well ech mierke grad, dass wierklech immens, immens vill der dee Moment gi wann ech se net méi laang maachen. Dat ass éischter de Problem. Oh, eng Jumping Potion, déi ass ni schlecht. Oh, dat ass jo gutt. Mäi Gott, spannend. Ring of Resistance. Ma dat ass jo wonnerbar. E Ring of Resistance, deen huele mer och glat. Esou. Bah, déi méi grad Spannen hunn net wierklech vill Liewen. Zemools déi kleng do, déi Small Brown Spiders, déi sinn net vill. Ass voller Spannennetzer. Sinn net ganz challengey déi hei, mee bon, mir si jo nach, stinn alleguer nach am Ufank. Sou. An hei hunn se tatsächlech, vun der History hier ass déi Quest lo sou, dass hei fanne mer e klenge Lair, wou alleguer déi Cortes Villager gefaange sinn. Firwat och ëmmer, wahrscheinlech fir iergendwelch komesch Ritualer mat hinnen ze maachen, sou wéi dat halt daags üblech ass. Bah, ech, sou, domat wier deen doen op. Da musse mer just nach eng Kéier eriwwer. Ofkierzung. Sou. Okay. Hei da eh schon eis fonnt. Bah, vill Waachen hunn se net hei. Sou. Äh, hu mer mol hei déi Dieren opgemaach. An déi gi mer elo mol uschwätzen, well se einfach äh, net gescheit genuch sinn, wann d'Dier op ass, fir selwer rauszegoen, musse mir dohinner goen, mat hinne schwätzen. Sou, déi doen och nach. An dass tatsächlech och, kënne mer dat, musse mer dat emol net maachen, fir d'Haaptquest ze erfëllen, mee dat ass eng optional, déi gesi mer uewe riets bei der Minimap, dass mer dat kënne maachen. Am Fong si mer nëmmen hei, fir d'Arissa ze retten de Moment. Well, ech muss kuerz iwwerleeën, firwat war dat scho méi? Dat war, well dat dem engen Taverntypi seng Duechter ass, meng ech war et. An deen eis extra dorëm gefrot huet, ob mer dat net kéinte maachen. Ah, iwwregens, wann een eescho roffält an et huet een net keen Tumble, dann kann een sech relativ wéi doen. Dofir war ech e bëssen erféiert. Ähm, éier ech hei eriwwer ginn, ech ginn ënhinner, well ech gi lo d'Leeder awer of. Oh, natierlech. Ass se nach gaang. Ech wollt am Fong déi heien Dier opmaache mat dem Ventil, awer ech ginn echt gestéiert dorunner. So. Well hei ass en Schrein dran. Dat sollt ee vläicht maachen, well ähm, dat ass alleng dowéinst de Grond, falls déi Saachen elo duerno méi schwéier ginn, sollen déi Sa déi Dieren ëmmer opmaachen, äh, fir wann ee stierft, datt ee sech erëmbeliewe kann. Ähm, ech hoffen, dat muss ech iech elo net sou bal weisen, mee villäicht iergendwann, wéi dat funktionéiert. An sou, wa mer elo hei eriwwer ginn, dat ass e bësse méi tricky, weess ech, dass do, wa mer dohinner ginn, Skeletal Mage, do kréie mer schonn d'Optional. An soubal ech dann hei viru ginn, kënnt e raus. Sou, dann hu mer effektiv en Arkan, en Arkan-Skelett, wat elo net sou schwéier ass. Mee wat op héijer Stuf ass dat relativ schwéier souguer ze knacken, well déi Véi einfach relativ vill Schued maachen. Jo, ok, ech hu mer selwer mol 5 Schued gemaach, dat ass net esou wëll. An da kënne mer hei weidergoen. So. Ah, Spot Danger. Danger! Oh! So, okay. Ech hat net geduet, dass si scho sou vir hei ass. So, hei mierkt ee schonn e bëssen, wéi déi Falkonzepter ginn. Hei hu mer se nach gespuert. Normal spiere mer se net méi an den weidere Quests spiere mer se sécher net méi. An da lafe mer einfach voll Nougat dran oder et weess een halt wou se sinn. Bon, elo maachen se halt nach net esou vill Schued, mee duerno wäerte se méi Schued maachen. An dat sinn och net nëmmen dann normal Stachelfalen oder esou, nee do kommen dann nach Feier, Äis etc pp, alles wat et gëtt. Multikulti duerch de Goart halt. Sou. Do hu mer och eise klenge Bonus krut. Eisen Destruction Bonus. Géi fort. Ah, luech fort. Oh, Exterminator. Do krut mer e bëssen XP fir äh, genuch. Vun där heier, vun den Saaragin gekillt ze hunn. Hei hu mer nach e puer Gefaangener. Mir muss man oppassen. Gösmir John. Okay. Ne, das ist noch nicht dabei. Bis elo hu mer nach keen Arissa fonnt. The last imprisoned villager grasps your outstretched hand, rising and running for freedom. Hei kéint ee scho rausgoen duerch dat Seel, mee mir hunn eis Quest nach net erfëllt an dowéinst gi mer nach eng Kéier heihinner kucken. So, den do Buff erneieren, zack. Afwiesselen. An da gi mer kucken, wat hei leeft. Ah! Hei hu mer zum Beispill een. Bon. An natierlech fir d'éischt de Loot huelen. Esou. An dann rette mer d'Arissa. Tiptop. Dat hätte mer och erfëllt. Dat ass gutt. Elo hu mer emol eis gutt an d'Pläng vun deenen dreckigen Necromancer elo emol agemëscht, fir hinnen d'Handwierk ze leeën. Ech denken, mir hunn e ganz gudde Schrëtt no vir gemaach doranner. An ech mengen, dat ass e gudden Zäitpunkt, wann déi hei emol fort wieren, fir eng kleng Päusen ze maachen. An da starte mer einfach vun hei rëm weider, éier mer rausginn, well et huet kee Wäert ëmmer um Rand ze goen, da lafe mer erëm de ganze Wee. So, ech waarden elo einfach hei. An domat soen ech iech villmools Merci an dann bis nächst Kéier. Allez, ciao ciao!